Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another tori, with another gist. Una know say time gist, eh? I no dey carry last o, as the matter dey fall enter social media space. Na so I dey carry am come give una, my people. See tori o, today na our Yo Papa, our legend wey we know say, wey dem dey call Pete Edochie o, Yo Papa himself, na don come out o. Una know say we hear say Judy Austin mama don threaten Yo say if Yo no return back to Asaba, if Yo no return back to her daughter, make come take her daughter go the mansion. He say Yo, he go kpeme Yo. Na there Papa don come out now, come reply the woman, tell her say she can't do more than a dead rat o. His son fit be anything, but he no use am play. He no go open eye make you come put sand for inside him eye. Say e no go happen o. He say the line has been drawn between Judy Austin and Pete Edochie. The matter wey be say why Yo mama dey quiet for this matter, na me no dey understand. The mama no dey too dey talk for this matter. Na Papa Pete Edochie dey just dey drag, dey go everywhere. My people, the way we take dey hear the matter, they say him mama, that woman na really God-fearing woman o. When this whole thing dey happen, they say the woman wash him hand. He tell them say him hand no dey this thing o. He no join. He no get where. He no get anything wey he wan talk for this matter. And when the matter go set, make una no come inside. They say na cause am. We no dey too dey see Yo mama for inside this case because she first talk say she no join. When Yo and the papa dey plan this thing, they say the woman first wash hand comot for inside o. But my people, the matter wey dey today na Pete Edochie don come out, come warn Judy Austin mama say make e no try o. Anything happen to his son, he say make mama Judy Austin wait o. He go see wetin dem dey call fire that time. My people, make una see matter. I no know whether marriage na by force. So this their marriage matter, e don dey tire me o. I no know whether Judy Austin and Yo matter, whether na long of the ring wey no go finish for ground, my people, we no know. Because when we don think say the matter don end, na there we go see another one go just surface again, kpakan. My people, una dey hear matter o. Yo Papa, o. Make una see wahala wey dem say e no go finish o. I dey laugh o. Because this one, my people, e dey funny. I no know that e no funny una, but e funny me well well. The way two of them now dey drag theirself now, na that one dey make me dey laugh. When they go do that thing, they go quietly do am. They say they wan catch May Mugu. But now, all of them come dey fight am. Na that one dey surprise me. Na that one dey shocktalize me for inside. Say Judy Austin wey dey call Pete Edochie, my in-law, my in-law, my in-law. Now two of them now don dey drag the fight because close source let us know say e papa dey awela for this matter wey happen. They say papa support join, papa even follow go pay bride price. Make e papa no lie. Make e papa stop. Make e no dey pretend say e no know when the thing take happen, my people. You dey understand? So we no come know wetin come dey cause quarrel now, wey be say these two people now wey accept theirself, wey call my in-law, my in-law, see my in-law o. The matter don just change overnight, my people. Na this one na im dey shocktalize us. So na this one na im dey tire us. Na im don make online in-law don dey say, Pete Edochie papa, I hope say this man dey okay o. He is okay. He's, you understand, because they no understand wetin im dey talk. Im tell us, im make us understand say im no dey aware of this marriage. But people wey know am too well talk say, ah, this man, e go that day o. My people, una dey see the matter how e dey happen now. And now the woman now don dey threaten his son now, tell am say if his son no do the needful, e no do as he promise his daughter, he say wahala go dey o. Wetin come dey make us dey laugh now? The one wey Pete now don come out now, which is Pete Edochie don come out now, say make the woman let anything happen to his son, na there e go know say why dem dey call am Pete Edochie. So na that one he go dealt, he go let am know say na him be the lion. That name, dem no just carry give am like that. Na for reason dem carry am give am. My people. See wahala. Hey. I no know as this their matter we go take settle am, my people, because this one, e dey weak every day. When we go dey say one door don open, we no know say na another one na dem wan come bring come again. My people, how una dey see this matter? Wetin una dey think for this matter wey just dey shele so? Wey Pete Edochie don come out now, come tell Judy Austin mama say, you say you wan expose me, expose me, but no let anything happen to my son, because if anything happen to my son, I no go take am lightly with una, because no be so me and una talk the matter. E no get the time when I take talk say my son go marry your daughter. But when we dey hear this matter, the thing go dey confuse us. We hear say na this man follow am go. You say you no give access. Say the only person wey your son marry to, na be May Edochie. Say Judy Austin, na only pikin, na una accept am for. Una no accept am for marriage. So why una come go pay bride price? My people, una dey understand. So the whole matter, e really get how e take dey. So we no really dey understand wetin dey happen about Pete Edochie and this their family matter. But though, my people, we dey here as online in-law now. We dey look them now because we dey here to settle the matter. Na be the problem wey dey, my people, as Pete Edochie don come out angrily now. Say make Judy Austin mama and Judy Austin comot hand for his son waist. Make dem let Yul Edochie return back to his family because dem dey try to put the family together. Say because Judy Austin don come destroy the family. Say May na very good woman and na May be the only wife wey his son go marry. So he no sign Judy Austin own. So make Judy Austin find where enter, my people. And una don know say Judy Austin mama don talk say na life and death na that their marriage be. Na only death go separate Judy Austin with Yul Edochie. So my people, you no dey see how the matter dey be now. Say e don strong. This one wey the two parents don stand now. This one dey say my own no go fall. The other one say my own no go fall. Una no see say wahala don dey, my people. Na be the matter wey just dey go around the social media space. So make I greet my correct correct people wey dey the house before I continue this matter. How una dey? Na I greet una according to una time. Una good morning, una good afternoon, una good evening. Wherever una dey watch me for. Abeg, if today na your first time wey you dey come across my channel, you don dey watch me for long, you never subscribe. Abeg, make you do me favor, make you hit on the subscribe button, make you put the post notification bell on so that whenever I upload new video, you go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for una, no take una love for granted. Una bag God go help me bless una for una massive support on this channel. My people, una dey see the matter wey dey go jegbete for everywhere now. How Pete Edochie don come out now, come tell Mama Judy Austin say make she pack well. He say because his daughter, wetin his daughter don cause for the family no be small thing o. Say na the daughter sef, na dey make the brothers dem dey fight each other because of Judy Austin matter. Na the brothers dey fight each other. He no dey get peace of mind again. You know, social media no gree rest. So make her daughter stay one place. Make he leave his son, make his son try put his family together because 18 years no be for joke, my people. See matter. This Pete Edochie, my people, we no dey understand am because na him come out that day let us know say Solomon get how many concubine and how many wife. Now na him we still dey hear am now say make Judy Austin comot, say even though say his son talk say him be proud polygamy, say he no put hand o, make nothing happen to the marriage between him and May. So make Judy Austin mama tell her daughter make he stay in you, my people. Wahala dey o. You see the havoc wey dem wan cause so. We dey as online in-law to settle the matter, but this one, e go too hot, e go too rain because dem say this Judy Austin mama, that woman, the kayamata wey she dey use no be small. Na im dem first take lock you when you no know wetin you dey do. The kayamata never still clear. Make dem no go lock Pete Edochie join o. Because e go too worse if dem lock Pete Edochie join, my people. See matter o, this one, na this one dem dey call wahala dey o. My people, I believe say if you come life again, you no go chook hand for where another woman dey. You go dey faithful to im marriage, you go dey faithful to im wife. My people, una dey see the matter wey dey go around so. How Pete Edochie don come out now today angrily, don tell Judy Austin mama say dem don pull, dem don draw the rope o. Make dem see how e go take go, my people, because this Judy Austin mama, this Gbaza Queen mama, e don too much because she just dey do the thing as if say na dem even cut your placenta. I no know, I don tire o. My people, make una see matter o. Whether na dem carry the placenta o, I no know. My people, no be small thing o. Na say make I come tell una, my people, how the matter dey go, wetin dey happen for the matter, wetin dey sup for the matter. Na I carry come give una, my people. Una know say this place, everybody dey entitled to use our opinion. Make una drop una comment for the comment section. Make una no forget to help me share this video to una community, to una loved ones, and make all of una stay safe o. I go see una for my next video. Una bye bye o.